This entire part might be the same. あ、シグマか。 No? Okay. いらっしゃいま Because せ。 we have Luna here. Are you some kind of waitress? 何しに来たの？ What do you mean, what do I want? I just came here to check up on you guys. Can I not lounge in the lounge? No. No, that's illegal. So... This is the lounge, huh? A bar... A sofa... God! Oh. I can't. Also, the sofa just believe reminded you're me, lying. this is completely unrelated to anything, but, like last week or something like that, me and my friend watched this movie called Killer Sofa. It's like a cheesy, like, Oh, yeah. slasher flick. And Yeah. it's not even about a sofa, it's about a recliner. Wow. Hmm. The inconsistency. I feel like I'm in the VIP room. God. 一杯飲んでく？ You better not be underage. ついこの間20歳になったばっか。 I see. Oh my god. Well, I guess we could probably have a drink or two then. Unfortunately, as much fun as that sounds like, I don't think it's a very good idea. どうして？ Wow, Sigma having a smart moment. And pinged into the corner again. Clover's whole fashion always confuses me. Like, what Well- is your taste? Yeah. I Even can't in really the first say too much game. about that without spoilers, so... This is definitely giving Gyaru, like, there's a specific subtype of Gyaru that it's giving, and I can't Well, remember yeah, the name of it. and her previous outfit was kind of like that too. Yeah. It's Gyaru, but, like, has the animal print, like... Well, and- That's part of can it. be a Gyaru thing, yeah. Yeah. Is it? Okay. Yeah. Anyway. There's, like, a bunch of different subtypes of Gyaru, and this is one for, like... Before she was leaning more Ko-Gyaru, like schoolgirl-ish. Mm-hmm. And this is more of a slightly more mature type. I guess I've never even known about quote-unquote mature Gyaru. I've only seen them in school settings. Fair enough. Yeah. Anyway, this isn't really a good time to be getting wasted. こんな Probably. 状況だからこそ飲まずにはやってられないんじゃないの？普通は。 Hmm. You've got a point. シグマさん。 I'm just kidding. Besides, I've got a headache. Drinking is probably not the best plan. That's good because Fi already drank it all. 頭痛。まだ治ってな This かっ is たの gonna か。 drive me crazy. I gotta look up what that type is called now. Well, it was fine for a while, but now I guess the bastard's back. 大丈夫ですか？ I don't see Dio anywhere. I have this headache that comes and goes. Dio walks in. There it is again. And who could forget dear Rat Boy? Yeah, I'm sure if I just leave it alone, it'll go away in a bit. That's how it went before, anyway. Why giving me that stare? Has this been happening to anyone else? 頭痛のことか？ Uh-huh. 確かに私も軽い痛みを覚えたことはあるな。今は何ともないが。
What about you, Luna? そうですね。言われてみれば私も。私は特に頭痛とかは感じないけどな。ただ Well, what? なんていうかこう変な違和感みたいなものはあったりするんだよね。頭にですか？うんうん、体に、全身に。 You feel kind of numb? I think I've got the same thing. It's kind of like, like when you fall asleep on top of one of your arms. And then when you wake up, that arm kind of feels like it's not really yours anymore. It's not just my arm, though. My whole body feels kind of numb and foreign. どうだろう。近いような気もするけど。ああ、それなら私も感じないこともないぞ。Really? まるで自分の体が自分のものではないような。 Okay, I think agejo was the thing that I was thinking of. ふわふわと宙を舞っているような。そんな感 Had 覚 my だろう。 phone looking through a bunch of different Gyaru styles while I was. That's called dissociation. もしかしたら麻酔ガスのせいかもしれませんね。 The what now? 運び込まれる前に吸わされた例の白い煙のことです。 Oh, yeah, right. かなり長いこと眠らされていたようですし、よほど強力な麻酔だったのではないでしょうか。 You think this might be some kind of side effect? 副作用なのか、単に効き目が切れていないだけなのか、その辺はよくわかりませんが。とにかく今はそんなことよりもこの建物から抜け出す方法を見つける方が先だ。 Alright, I'll go have a look somewhere else then. You guys gonna stick around here? ああ、そうだな。まだ調べ尽くしたわけではないし。 Okay. And by everything, you mean the outfit, probably. Okay, catch you later then. I waved goodbye and headed toward the exit. Where to next? To the infirmary, I suppose. So, this is the infirmary, huh? あら、シグマも来たのね。 Alice? 何よ、そのゴキブリでも見つけたみたいな顔。まだ怒ってるの？ Of course! I'm teetering on the brink of the abyss thanks to you. しょうがないじゃない。確実に脱出するためだもん。 And that's enough to justify screwing someone else over? そこまでは言ってないでしょ。私だってあなたたちが確実に協力を選ぶって分かっていれば協力に投票したわよ。ま、今なら何とでも言えるよな。何よ、ここから確実に出たいって思うことがそんなに悪い？私は絶対にここから出なくちゃいけないの。やり残したことだってたくさんあるんだから。やり残したことって？例えば、そうね、もっとたくさん綺麗な服を着たいし、もっとたくさん美味しいものも食べたいし、もっとたくさん素敵な恋もしたいし。くだらんな。なんですって？お前さんの味方をしてやろうと思ったんじゃが、
今の発言を聞いてげんなりじゃよ。 Come on. 誤解しないでよ。今のはただ勢いに任せて言っただけで、本当はもっと大事なことがあるんだから。 Which is? Classified. 殺された父の仇を取ること。それが私のやり残したことよ。What happened to him? Could you elaborate on that? God. Why? 差し障りありまりなんですけど、初対面のあなたたちにベラベラと話すようなことじゃないわ。Fine. Just tell me one thing. Does your father's murder have anything to do with us being trapped here? さあ、あなたたちのことはよくわからないわ。でも私がさらわれてきたこととは、もしかしたら関係があるのかも。 Meaning? 追ってたのよ、私。父を殺した犯人たちを。追ってた。捕まえようとしてたってこと。だからその報復として拉致されてきたって可能性は考えられないこともないわ。 Are you a detective? そうね。当たらずとも遠からずってところかしら。国家の敵を排除するのが仕事という意味では同じと言えないこともないわ。なんなのよ、その目は。Well, I mean, you don't really have the detective look. だから刑事じゃないって言ってるでしょ。Then what are you? CIA? 違うわ。Fine. Well, whatever you are, you don't look like one. 見えなくていいのよ。むしろ一発で見抜かれたら何かと不都合になる。そういう仕事なんだから。なあ、四つ葉とはどういう関係なんだ？なんで突然四つ葉の話が出てくるのよ。だってお前ら知り合いなんだろ？もしかしてその怪しい仕事つながりなんじゃ？違うわよ。彼女は仕事とは関係ない。ある場所で偶然出会った。 Liar. ただの友達。 Liar. Liar. Where's 砂漠のどこか。 somewhere? Desert, yeah. Yeah. A desert. Yeah, that's true. This Yeah, is but this is このことは話す true. と We なるの。 literally know this is true. Yeah. ねえ、そんなことよりもなんで私にばっかり質問するの？こんなのフェアじゃないわ。あなたたちのことも聞かせてもらわないと。 True. まずは天明寺さん。あなたは一体何者？ただの廃品回収業者じゃよ。ゼロに心当たりは？ないな。クオークとはどんな関係なの？あなたとクオークも知り合いなんでしょ？そこまで答えなければならんかね。どうしても教えたくないって言うなら仕方ないけど。そうか。ではすまんが、その件についてはノーコメントとさせてもらうことにしよう。アリスだって全てを話してくれたわけではないしな。そう、わかったわ。それじゃあ次はディオね。 It would be funny if we just skipped over Dio and we're like, we don't really care. あなたの職業は何？大抵この話をするとびっくりされるんだが、実はサーカスの団長をしてるんだ。You look exactly like one. A ringleader? 団長？ああ、50人ほどのキャラバンを率いて各地を転々と巡業して回ってる。もともとは俺のじいさんのじいさんが立ち上げたサーカスなんだが、親父が若くして亡くなっちまったせいで、俺が5代目の団長として後を継ぐことになったんだ。親父は空中ブランコ乗りでな。それまで誰もやったことのなかった4回転に挑戦し、失敗して真っ逆さまに落ちちまったんだよ。若くしてとは言ったが、その時にはもうすでに40代の半ばを超えていた。年がいもなくってやつだな。若い者には負けてられんとか言って無茶するから、あんなことに。そう、あなたもお父さんを
なくしてるのね。あ、なんだかしみったれた話になっちまったな。とにかく俺もゼロに心当たりはないよ。さらわれたのは千秋楽を終えて夜の街に繰り出した時のことだった。ベロンベロンに酔っ払って寝床であるキャンピングカーに戻る途中、そこでいきなり何者かに襲われて黒いバンの中へと引きずり込まれたんだ。で、その直後に白い煙を吸わされて、気がついたら例の箱 AB ルームの中だったってわけさ。さ、俺の話はもう十分だろ。最後はシグマだな。お前は一体何者なんだ？ Oh, you know. I told you guys the first time we met. Don't you remember? I was on my way home from school, and when I got into my car, this white gas started pouring out of everywhere. あなた、ドクターか何かなの？ Huh? No, I'm still working on my degree. I'm shooting for a PhD, but I'm not quite there yet. 苦労してるのね。Yeah, I guess I have. 今回の件について何か思い当たることは？ Believe me, I've thought about it, but I just keep drawing a blank. じゃあゼロについても？ No idea. 他のメンバーに面識があるやつは？ Nope. You're all strangers. Well, I guess I can't really say for sure about Kay since I haven't seen his face. I suppose it's possible he's someone I know. 一体何者なんじゃろうな、あいつは。Until that amnesia clears up, I don't think we've got any way of knowing. おいおい、記憶喪失なんてデタラメに決まってんだろうが。まだ You're 疑 full っ of てる shit. Yeah. 当 You're 然 the だ。 shit master. Okay, well, Kay is a bit of a mystery, but what about some of the others? Clover, for instance. What does she do? 昼は学生、夜はカフェバーで働いてるみたいよ。What about Quark? What does he do for a living? He is a child. Profession. Infant. Well, I guess he probably doesn't really have a job, huh? He's still in elementary school, right? Why is that funny? いや、なんでもない。気にするな。No, I am definitely not going to forget about it. そうだな。I will! 確かにあの年齢じゃと小学校に通っているのが普通ということになる。そんなに詳しくは知らないのね。クオークのこと。まあそういうことになるかの。ルナのことなら俺が知ってるぜ。さっき医務室を探索した時に。 Get away from her! 何でも医療関係の Get a 国家資格を持ってる。ナースなの？あるいはジョイかもしれんぞ。どっちなのかはわからない。まあ見た目からするとナースの可能性の方が高いと思うが。 Okay, misogynist. Yeah. 残るは Everybody would just は kind い of ね。 like shut up at that. They were like, not so sure about that one. 私からすると Not touching 彼 that 女 with a が最 10 foot もミ pole. ステリアスな存在に思えるわ。普段は何をしてるのかしら、彼女。シグマ。 Get この中 on では Sigma's 一番 nerves. お前さんが彼女と長い時間を過ごしておる。何か聞いておらんか、ファイから。とにかくわからんのだ。わからんのだがわかったのだ。ただなんとなくお前の名前がシグマなのではないかと。 No, nothing in particular. 本当か？ Yeah. She's a real mystery, all right. I honestly know about as much as you do.
So, basically nothing. I hadn't really realized it until I said it. I'd spent hours with Vi, and yet I knew nothing about her except her name, and I only had her word that even that was the truth. Who was she, really? The more I thought about it, the more suspicious she seemed. A fake detective, a waitress, a garbage collector, an elementary school kid, a nurse, doctor, and a circus ringleader. Plus 2 total mysteries. What do we all have in common? I don't think Zero would just grab a bunch of people randomly. とにかく考えても答えが出るような問題じゃないし、今はひとまず脱出の手段を見つけ出すことに集中しましょう。ああ、そうじゃな。I'm gonna go check on the others then. どこに行くつもりなんだ？ To the crew quarters. Quarters. I think I'll head to the crew quarters. そうか。了解だ。また後で。 Okay, just don't follow me. Yeah. Freak. Okay. Okay. Yay. I headed out of the infirmary. That whole conversation had me, like, stifling laughs because I know things. Ah, シグマさん。ちょうどいいところに来てくださいました。このキャビンがある区画って確かシグマさんたちが調べたんだったよね。 Yep, I was. Bye, Alice and I went through all the rooms. その時、どこか不自然な箇所は見当たりませんでしたか？例えば隠し通路がありそうなところとか。 If I had, you really think I wouldn't have told you? では、他に何か変わったところは？ Out of the ordinary. この本は何？ Huh? Oh, that's a book of meow cat. にゃ？ Oh, sorry. It's just this thing that's happened to me ever since I was a kid. Whenever I start talking about cats, I start talking like one. It doesn't really mean anything, though. Don't read into it. Sigma voice, I'm not a cat boy, I'm not a fucking cat boy. 変な癖だね。猫の I 本 love ってい these う two のは？ together. It's so good. Oh. Well, there's this quantum physics thought experiment called Schrodinger's cat. This book talks about it. それなら私は知っています。ある装置が組み込まれた箱の中に一匹の猫が閉じ込められている。その猫は生きている状態と死んでいる状態が重なり合ったまま共存している。確かそんな内容の話でしたよね。Meowby? I don't really know anything of Meowtit. I'm just telling you what Fi told me. とにかくニャニカの手がかりにはなりそう Oh no, Quark's doing it too! I can hear all the nyas she's saying. Yeah. クオークくん、映ってますよ。 Well, what about you guys? どうと言いますと。 You checked out the lounge with Clover and Tenmyoji, and Park was in the infirmary with Dio and Luna. Anything suspicious there?
怪しいといえば、この建物の全てが怪しさに満ちていることになりますが、ま、そのことはひとまず置いておくことにして、ラウンジで気になったのは月食をモチーフにした仕掛けがあったことぐらいでしょうか。 Lunar eclipse. ええ、どうやら2028年の12月31日に皆既月食が起こるらしく、部屋にはそのことに関連した特殊なギミックが設置されていたのです。 Isn't that this New Year's Eve? そのようですね。私は記憶を失っているので日付はわからないのですが、四葉さんがそうおっしゃっていたので、おそらくそういうことなのでしょう。 The 31st, huh? I'd been knocked out at dawn on the 25th, so the 31st would be 6 days after that. Lunar eclipse. Lunar eclipse. What did it have to do with any of this? Try as I might, I couldn't think of any way an eclipse could be connected to our abductions. It's a red herring. 探索している間に Moon herring. 何か気づいたことはありませんでしたか？あるよ。一つだけ。 What was it? ディオさんやルナさんからまだ何も聞いてない？ No. わかった。それじゃあ教えてあげる。これを見て。 Uh-huh. Clark reached into his pocket and pulled out what appeared to be a newspaper clipping. My throat began to tighten as I read it. Radical 6 infection spreads. Cure continues to elude authorities. The Radical 6 virus continues to spread across the globe like wildfire. The WHO has confirmed that the death toll is estimated to have passed 100,000 victims. Immediate quarantine of any infected patients is strongly advised. Is this for real? にわかには信じがたいですね。 Yeah, it definitely seems hard to believe now. Do you think they would Yeah. actually respond like that? No, I don't think so. Yeah. If it really is some kind of pandemic, though, that sounds like a pretty big deal. だと思います。 There hasn't been anything on the news, though. This is the first time I've even heard the term Radical 6. Was that true, though? Was that really the first time I'd heard it? I couldn't shake the feeling that I'd heard Radical 6 somewhere before. But where? And why? とにかく外の世界のことが気がかりですね。一体今この建物の外では何が起こっているのか。 Clover's voice shattered the silence. ねえ、ちょっとみんな一緒に来てくれる？何かあったんですか？そう、あったの。見つかったの。何が？とんでもないものが。 Horrible? Well, it's really scary, she もう said. 冷たいな。いいから早く来てよ。見ればすぐにわかるから。 Where is it? ここのすぐ隣の部屋。キャビンの2号室だよ。 Is it a dead body? Clover was first into the room, followed quickly by me, Kay, and Quark. She said nothing, just pointed under the bed. The three of us crouched down and followed her finger. There it was. What the hell is this? 多分爆弾だと思う。 Bomb? You know, it looks so much like the bombs that they use in the 2009 Star Trek movie with the red matter. No way. ありがとう。
シグマ。シグマ。 Excuse me. That's a hole in the ground. There is. In the bottom of the sea. Of course. It was the same bomb I'd seen in my vision. And it hadn't been a hallucination. Had it actually been a premonition? とにかく他のみんなにも知らせないと。大丈夫。他のみんなはルナが呼びに行ってるからそろそろ来るんじゃないかな。ほらね。どこだ？爆弾とやらはどこにある？ No sooner had she spoken the words than the rest of our fellow captives appeared. Luna pushed through them and pointed at the bomb. ここです。このベッドの下に貼り付けられてるんです。 For several long moments, we just stared in silence. Slowly, we began to eye one another. Old suspicions suddenly reawakened. God damn it. It was Fi who finally broke the silence. 見たところ、どうやら次元式のものではなさそうだな。遠隔操作で起爆させる仕組みか。ええ、そう。何者かがリモコンのスイッチを押せば爆発する。逆に言うと、それが押されない限りは安全ってことになるわ。Who was the first person to find this? 私とルナ。二人でこの部屋を調べてた時に見つけたの。 I thought you and Luna were in the lounge. い They ろい have ろと引っ legs. かき回してみたんだ They walked. Yeah. 結局あの部屋からは何も見つからなくて。それで私と四つ葉さんはラウンジの探索を諦めてこの2号室へ。ああ、確かに四つ葉とルナは途中で出て行ったな。私はもう少しラウンジを調べてみたかったからその場にとどまったのだが。 Did you now, Fi? すると Oh あの後 god. で二人は爆弾を発見したというわけか。 We're never gonna let that go. No. どうして This 爆 is 弾だ like と分 our かった？ second impression of her character in this Yeah. run-through. そんなの見れば一目瞭然だったし。なぜってそれは研修の時に。四つ葉 Clover's eyes widened and she clapped her hands over her mouth. Too late. とにかくそこにあるのは間違いなく爆弾よ。私が保証するわ。どうしてわかる？わかるからわかるの。さっきもリモコンのスイッチの件について断定帳で話したな。なぜそんなことを知ってる？とりあえず仕事柄知っているとだけ言っておこうかしら。どんな仕事だよ。それは言えないの。 It's classified information. 隠し事をするような状況じゃないだろ。いいからお願い。 But Fi is right. 私のこと信じて。繰り返しになるけど、そこにあるのが爆弾であることは確かなの。それもその辺に転がってるようなありふれた爆弾じゃないわ。反物質爆弾。反物質。 Jeez. それはもしかして追消滅のエネルギーを利用した爆弾のことか。よく知ってるわね。その通りよ。ねえ、追消滅って何？あら、あなたが知らないとは意外ね。どうして？だってあなたの名前クオークじゃない。クオークが何なのかぐらいは知ってるんでしょ。それだったらじっちゃんから聞いたことがある。物質を構成する最小の単位素粒子のうちの一つだって。でもそれ以外のことは何も。そうだったら天明寺さん、あなたから教えてあげてくれる？わしが？クオークのことを知ってたぐらいだから説明できるでしょ。弱ったの。簡単な言葉で説明するのは意外と難しいもんじゃ。では私から説明しようか。
頼む。Fine nodded and turned to Quark. まずこの世界には素粒子とは全く逆の性質を持った反粒子というものが存在する。例えば電子はマイナスの電荷を持った素粒子だが、それとは逆にプラスの電荷を持った陽電子というものも存在し、これが通常の電子にとっての反粒子ということになるんだ。他にも陽子に対しては反陽子、中性子に対しては反中性子というものがある。反物質とはこれらによって構成された物質の総称のことだ。ところで反物質は通常の物質と衝突すると消えてしまうという特殊な性質を持っている。これが追消滅と呼ばれる現象で、この時消失した質量はごっそりと丸ごとエネルギーに変換されることになる。この時に発生する膨大なエネルギー、これを利用したものが反物質爆弾だ。That seems pretty excessive. ごめん。やっぱりよくわからないや。そうか。ではこう言ったら分かってもらえるかな。この世界には女性と男性という全く逆の性質を持った2種類の生き物が存在するだろう。Nah. Not really. この2つが結合するとどうなると思う？量子論の世界では女性と男性は結合した瞬間にこの世から消えてしまうんだよ。それぞれ全く逆の性質を持った者同士だからな。プラスとマイナスで打ち消し合って存在がゼロになってしまうんだ。これが追消滅と呼ばれる現象だが、その代わりにわかった、赤ちゃんが生まれるんだね。Fi, you're terrible at explaining this to him. そういうことだ。Yeah. その赤ちゃんこそが追消滅によって生じたエネルギーだ。物質ではないが膨大なポテンシャルを秘めている。ずいぶんと乱暴な説明ね。だが分かりやすくなっただろ。とはいえ、赤ん坊の例えだけじゃこいつがどれほどヤバい代物なのかはわからないぜ。だいたいどれぐらいになるんだ、爆発の規模は。それだったらアインシュタインが発見した有名な公式 E=mc 事情を使えば簡単に導き出せるわ。追消滅によって失われた Yeah. 質量、 Real simple. それがそっくりそのままエネルギーに変換されるわけだから。 Alice Voice apartment complex? I find it quite simple. 反物質と物質合わせた質量に Yeah. 光の速さの2乗をかければ放出されるエネルギーの値が出ることになるな。例えば仮に反物質の量を 350mg と設定してみることにしましょうか。すると当然それに対応する通常の物質の量も同じく 350mg ってことになるわよね。合わせて 700mg か。そうね。その全てが追消滅反応を起こした場合、生み出されるエネルギーの値はざっと63兆ジュールに。63 trillion joules? ちょうど Wow, 広島に think 投 of all 下さ the れた smoking I 原爆 could のエネ do. ルギーと同じよ。おい、冗談だろ。たったの 350mg で広島に匹敵するってのか。正確に言うと反物質と物質を合わせて 700mg だけど、どっちだって同じだろうが。 1g を切ってることに変わりはない。でも安心して、ここにある爆弾が私の知っているものと同じだとするなら、おそらくこの中に装填された反物質、反水素原子の量は25マイクログラム程度だと思うから。25マイクログラムですか。さっきの計算式に当てはめると発生するエネルギーの量はおよそ45億ジュールということになりますね。それって具体的に言うとどれぐらいの威力なの1トンの TNT 火力、それが爆発するのと同じぐらいよ。1トン。そう、1トン。 Yeah, that doesn't help.
That's not reassuring. It just makes me Oi, think oi. of the それのど Mythbusters こが going 安心 up でき the るって言うんだ cement truck. I was literally just watching that episode 10階建て today. のビルを丸ごと飛ばすのに十分な量じゃないか。でも原子爆弾よりははるかにマシでしょ。この建物の But 全体 Sigma 像は would まだわ probably か be ら a ないんだし huge Mythbusters fan. できるだけ遠くへ逃げれば生き延びられるチャンスだって。いや、しかし待ってください。この爆弾が一つだけとは限らないのではありませんか。どういうことじゃ。もう一度爆弾をよく見てください。03と記されているでしょう。 Yeah, you're right. もしもこれが爆弾の番号を示しているのだとするなら。Then there could be a number 2 bomb or a number 1 bomb out there, huh? ええ。さらに最悪 Or の場合 since it's using 2 digits, there could be up to 10. どこか Yeah, Mm-hmm. that's what he's saying. Theoretically, even up to 99. Hmm. Wouldn't that be unpleasant? I think that would wipe the Earth off the map. とにかくこいつをこのままにしておくわけにはいかねえよな。取り外してどこかへ。Dio stepped forward and reached for the bomb. ダメ、触らないで。 Dumbass. Don't you dare. Alice grabbed Dio by the wrist and jerked him away from the bed. 一体何考えてんのよ。死にたいの？これは誰かが仕掛けた爆弾なのよ。無理に外そうとすれば爆発するに決まってるじゃない。じゃあどうすりゃいいんだよ。とりあえずこのままにしておくしかないわね。起爆装置を不能にする手段が見つかるまでは。こんな物騒なもんを放置したままゲームを続けるっていうのが。Yeah, just prance off. その手段とやらに何か思い当たることはあるのか。あるわ。一つだけ。では教えてくれ。どうすれば起爆装置を不能にできる？緊急解除用のパスワードがあるはずなの。それを入力すれば装置の機能を停止できるわ。So we just need to get this password. ええ、そう。 But there's no keyboard or anything on the bomb. もう一度よく見てもらえる？ほら、この部分にコネクタがついてるでしょ。ここに専用の端末を接続するのよ。そうすればそこからパスワードが入力できるようになるわ。それにしても一体誰がこんなものを。誰かはわからない。でもいつかはわからないこともないわ。 Oh yeah? 私とシグマでこの2号室を調べたとき、こんなものはなかったでしょ。だから仕掛けられたのはその後ってことになるわ。 After we left, huh? But when we went and checked the chromatic doors, we were all there. And after that, we've all been around other people. There's no way anyone could have snuck off to plant it. それはどうかな。 AB ゲームを終えてから我々はラウンジ、医務室、キャビンのある区画へと3方向に分かれたわけだが、その直前ならもしかしたら可能だったかもしれない。 What do you mean? ああ、そっか。シグマさんは知らないんだね。僕ら8人は3つの部屋に分かれる前に最初は通路の方を調べてたんだよ。その時にはまだみんなバラバラに行動してて。そうじゃったな。確かにあの時ならば誰でもこの部屋を訪れることはできたじゃろう。他のみんなに隠れてこっそりとな。そういえばあの時シグマの姿は見かけなかったね。何してたの？ Well, I was just kind of deep in thought, I guess. I stayed behind in the warehouse when you guys went off. Even Luna! God.
No, come on. Even Sigma would know to like have come up with an alibi better than that. Hey, why are you guys giving me that look? You don't think I planted it, do you? 別にそういうわけじゃないけど。 Not out loud, you didn't. You've got to be kidding me. You've got to be kidding me. I don't know anything about this bomb. 何も知らない Oh god, Fi, don't out him. だがお前 AB ルームの中で爆弾が炸裂する瞬間を見たとかなんとか言ってたじゃないか That was, just a thought experiment. I could hardly say premonition. If they didn't think it was the worst lie on the planet, they'd think I was insane. I love when Fi stares like that. God. She knows what you are, Sigma. She literally looks like that dog. Like... God. Like, this is literally how she looks. Yeah. Wait. This doesn't make any sense. According to Tenmyoji, any one of us could have been in here. Why am I the only one who's under suspicion? Also, there's no way to know the culprit here is actually one of us. Maybe there's someone else in here and they set up the... ないな Why? そんな異分子が紛れ込んでいるとしたらあのゼロが気づかないわけがないそしてゼ Okay, well, ロ maybe が気 Zero づい did てい it. るとするなら You don't know that? ゲームの進行を妨げるような存在をそのまま野放しにしてお Maybe く it's とは part 思 of え the ない game. Huh? なんだそのゼロっていうのは AI の方のゼロのことですよねもちろんだなんだか紛らわしいですね。これからは AI の方のゼロのことをゼロウサギと、それを操っている本当のゼロのことをゼロボスとそれぞれ呼ぶことにしませんか。わかったいいだろうとにかくいずれにせよゼロウサギだろうとゼロボスだろうと奴らが10番目の招かれざる客を放置しておくとは思えないんだよ But what if the 10th person... Lisping there for a moment. But what if the 10th person is Zero Senior? Oh my それは多 god. 分ないと思うよ Why not? だってゼロウサギが言ってたじゃん本当のゼロゼロボスは私たちの中にいるって Fi and Clover were right. There couldn't be a 10th guest. And Zero Senior was, without a doubt, one of us. But if that was the case, then could Zero Senior have planted the bomb? If not, then who had? Alice? Dio? Luna? Probably not Luna. Kay? Clover? Tenmyoji? Fi? Or... Quark! It seemed insane, but could it have been Quark? No. Why would Zero Senior have gone to all the trouble of setting a bomb? To make this game more exciting? To make it seem more dangerous? No. It didn't fit at all. But if that was the case, then the person who planted the bomb was someone other than Zero Senior. 皆さん大変です What is it? 番組の左右のボタン押してみてください Uh-oh! Oh, shit. Is this for real? CD の第一扉が開くまであと4分しかないじゃん急いで移動しましょうああそうだな爆弾の犯人探しはひとまず後回しだ Alright, come on everybody. Run!
I really want to replace the sound of the dot moving through the hallway with the Flintstones running noise. Maybe I could just get that as a sound bite. Put it Oh, on like our the soundboard. the bongo running? Yeah. Yeah. I'll just have to find somewhere to download it. Yeah. That's it. Okay. No? Come on. Let me download it. カラードドアが開放されました。カラードドア閉鎖まで残り5分です。 I might have 第 it. 一扉が開いたわよ。早く誰がどこに入るのかを決めないと。One second. Okay. Okay. Oh, apparently when you're uploading the sound bites, you can set the default volume. I wonder if that's how the meat discrepancy happened. Maybe. Discrepancy! Okay, let's see. A quick explanation of that. The meat sound effect is different volume in two different servers for some reason. Yeah, here. Meat! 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 Okay. Anyway, I'm prepared for the next time we have the hallway scene. Okay. When you do the loud meat and then the quiet one, it sounds like an echo. Oh, what if it's... Meat! Meat! It's getting closer. Oh god! No! Terrifying. Meat! Okay. So our options this time are, 時間がない。前と同じように私から説明しよう。考えら Okay, れ thank る you, 組み合わせ Fi. の数は前回と同 Once じ again, I 3つ must に say, okay, yay. Okay, yay! I will point out it is almost midnight for me, so that Yeah. it's almost 1 a.m. for I some was gonna people. say after we do this, we should. Yeah. Yeah, when we get through into the Door. next room, we'll wrap it up. カラードドア Okay, how are we gonna do this? 全員が希望を主張しては収集がつかなくなる。ここは現段階で一番不利なものに選択する権利を与えるというのはどうだ？ The most what? BP が1の人間だ。That's very self-serving. Oh, so that would be me, you, and Tenmyoji. そんな理由納得いかないわ。 Well then, what would you suggest? 平等に多数決で。 A vote? Do we have time for this? So we all just like raise our hands for the option we want? そうよ。 Oh, I know. Let's all write it on pieces of paper and then let Sigma choose. Yeah! I don't know if he has the same tricking people cleverness as Junpei. No, he's like the That's opposite. He's very much the opposite. I don't think Sigma has a tricky bone in his body. パターン C。シグマとルナのペアと組みたいわ。 Huh? Tough. Pick something else. あら、嫌われちゃったわね。ルナも同意見ってことでいいの？はい。シグマさんにお任せします。あ、そう。私はアリスさんと同じくパターン C がいいですね。四つ葉さんとは1回目でペアだったので他の人よりも安心です。クオーク君はどうですか？僕もそれでいいよ。これで私を含めてパターン C に3票ね。他の人はどう？私もアリスと同じようにシグマとルナのペアと組みたい。
So, option B then. I'd like to go with Phi. You good with that, Luna? あ、はい。構いません。するとパターン B も3票か。 Oh 俺 god. はパターン A を希望する。 I think he's just choosing fuck this to be you. an asshole. You want to pair up with Alice? You're a strange. What? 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 What does that mean? 天明じゃどうだ？わしもパターン A で構わんよ。 Great job, guys. You wasted a bunch of time. 残り Yep. 1分です So 2 votes for A and 3 votes for B and C. Who could have predicted this? If Clover's vote doesn't decide this thing, we're gonna have to figure something else out. 四つ葉はどれがいいの？私はパターン C がいい。クオークは第1ラウンドで協力を選んでるし。 Thank you, Clover, for breaking the 1 tie. 回目ペアだったから。 I thought she was gonna go with A. 決まりね。 Option C had won 4 votes. We were almost out of time, and I didn't exactly have a convincing argument. I was going to have to go with the majority. カラードドア閉鎖ま Okay. で残り10秒 Let's fucking go. 9 That makes me Round think that we will 2. eventually have a convincing argument. さあ、扉閉まるわよ。行きましょう。 Come on, Luna, hurry up. Sigma an hour later, like, here's why we shouldn't have done that. Well, now Quark is dead. Dio is still Dio. Dio has gone And insane and has started... Tenmyoji broke a hip. Poor Tenmyoji. Alright, we've got to get to the blue door. わかりました。 Let's go, let's Luna, Alice, and I dashed toward the blue door. I looked over my shoulder in time to see the others disappearing into their doors. Clover, Quark, and Kay had ended up with the red door, and Phi, Dio, and Yoshi had gone to the green door. God, I didn't. Anytime Why are you Phi and laughing? Anytime Oh, okay. Phi and Dio are doing anything together, I just think he's about to die. Okay, fair. She's going to beat him to death. 2 With the chair. He should. カラードドア閉鎖 And here we are with Alice again. Oh, it's time! It's time! Yes. Huh? There are 3 doors here. There sure are. でも全部ロックされているみたいですね。行き止まりってこと？ Well, there's a weird lever thing over here. シグマ、下げてみてよ。 How about you try pulling it? なん I だ have そ to の do 言い方 everything. まださっきの Why do you AD ゲーム think, のこと Alice? 根に持ってる Yeah? Yes! Of course I am! ちょっと二人ともこんなところで仲違いはやめてくださいよ。これからは Okay, I'm gonna change my name みん now なで協力 that して we や have っていかないんです committed a serious crime. Aw. No longer apple and banana. Let's see if it'll let me. Damn it! Okay. I wanted to put it as nothing bad ever happens to the Klims. Alright, I'll think of something later. Anyway. Erg. 仕方がありませんね。 I'll just make it my status since I finished no sleep. いいですね。 I need to play that. どうぞ。好きにして。 It's a fun little spin-off. I did think it was going to be longer.
it took me less than 15 hours to finish the whole thing. Oh, Yeah. I mean, that's still a long game. No, it's not. Not remotely. compared- Not for a Uchikoshi title, but for games in general, there are many games that are a lot shorter than that. 15 Yeah. hours is like mid to short to me. Yeah. I If the can't game play. isn't at least 20 hours, I'm like, For what like is going on for here? like a game that's coming from like a mid-sized company, yeah, 15 hours is a little on the short side. It felt more like DLC at some points. But, well, not. I don't want to. No story spoilers whatsoever. But there wasn't even a flowchart. Oh, wow. Aw. No flowchart. None. Just a I mean, you straight can shot. Pretty There much. wasn't even a To be foot. fair, it is not actually an Uchikoshi game. Yes. He didn't work on it. Well, he kind of like oversaw things Yeah. a bit, but for the most part, yeah. Anyway, one of the doors opened. でも Haha. 一つだけですね他の扉はどうやって開くんでしょう We're gonna と find にか out, く Luna. 先に進んでみましょう。 Okay. Oh, Huh. Go ahead then. Got a nice fancy garden. well, what is this place? I've never touched grass in my life. Okay, I was about to say, now that we're actually in the room, this is probably a good place to wrap it up, and I think we're So gonna Sigma's leave it gonna have on to that. wait for an answer. Sigma's Yeah, never touched grass. Yeah. It's Perfect. true. Absolutely true. Confirmed. Myth confirmed. Alright, so we will see you all next time.